Shøq angni vhømrì dvpvt vjú røt we tiq taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Vbì shvlá shø̀m nì taq shøq angni vhøm we bvdó yv́ng vl we pè Dìrv̀msar. Vbì shvlá bì nì taq shøq angni vhøm we lúngzøt yv́ng vl we Elizabeth Nvngtwe nvng Yvnvr dòng taq shøq angni vhøm we pè mè angcǿng angcèrì shvngbe dvpvt vjú røtlv́m íe. Nøngmaq rvcv́ng cèrì svng èpv́n èmv́n yv̀ngshà kèní dèni høqshaq rògvl we dòng taq shvlá wàcè zúnshì lú nì rvt kàngpè jejú svng oqà wàìe. Rvtø̀ vrv̀m gvrayí køpgvl we jejú vdòng zúnshì lú nì rvt gø nà jejú svng oqà wàìe. Nà jejú svng shvgō nìe. Kàngpè gvray á dèni rá tiqkvt shøq angni vhøm we nà nvcǿ nvcèrì kaq svng gø lvklái dø shèmv́nà daqò. Vkàngpèí roqgvl we jejú vdòng shíshv̀n mòngzø̀l dø zúnshì lú nì rvt shèmv́nà daqshà. Yvnvr dòng taq shøq angni vhøm we pè Dìsar, Elizabeth Nvngtwe nvng shøq angni vhømrì shvngbe svng jejú ìshøt shèmv́nà daqò. Yvnvr dòng taq shøq angni vhømrì shvngbeò wàlv́m ang dvngdvng taq gø shèmv́nà daqò wàì nø kàngpè Yesu bø̀ng taqkèní røtnǿmshàìe. Amen. Shvngbeí gvray jejú vtōshì leq lunnøng.